Gawas. Gawas. Spirit of Python, gawas ka. Come on. Spirit of Python, angel of the Lord. Kuwang yang kamot. Kapusa. Wild ka na siya ganiha. Iso kayo. Kanang grabe niya kuan. Mustan. Mangulata siya wala. Mangulata. Ingani oh. Mulat. Ingani oh. Ingani. Kanang makulatahan jud ang dili kaharong sa demonyo nga naman. Kagalang taon niya sa matagusan nato makita niya ang atong sala. Ang dili kaharong yung mulatan pero karon dili na kani kuan ganoon. Ang presensya sa Ginoo mangingit. Ang tagdo na kunin ako gipapunta. Thank you Lord. Kalayo sa dalang espiritu sa Lord. Jesus my God. Gawas. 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 You are defeated by the blood of the Lamb. Not a spiritual protocol. Whoever calls the name of the Lord will be defeated. Gawas. In Jesus mighty name. Kini espiritu ni sa kanang gitaw ko kauwag mo si Dash mo si Dus. Kung naay magpatakaan ni kuan, matintal ni ano man, natawar ko ni espiritu ha. Natawar ko espiritu ha. Kung magpataka og kuan ani. Pero kung mahawak ni magwal jud ning bataan ni. Magwal din eh. Pero ay magkabala ka, dahil hindi na ko. Come on! Gawas! Come on! In the name of Jesus. Gawas! Gawas. Gawas. I have sent you some. Gawas. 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 Spirit of Python, gawas ka. Come on! Spirit of Python, angel of the Lord. Kuwang yang kamot. Kapusa. Relax na. Angel of the Lord. Angel of the Lord. Arrest this body. Gapusa yung lawas. Laran ko sa gikan sa una to, gikan sa mix mo sa pero problema niya trigger sa susunod. Trigger na sa gibit-bit depression sa ito. No. Jesus name. Mahal ka na. Abi. Come on. Demon. Undangi ang lawas. Ayaw. Abi. Mes apus elim pregaste. Elim kabaya katolik nabando. In the name of Jesus. Come on. Be free. Come on. Gawas. Gawas. Evas emendos, libar repriba, murrebara palula. Come on, spirit of depression, anxiety. You are subject to it. Gawas ka na. You can go. Go. Pahawa mo din ako. Ako kang yung darkness sa dahon sa balas. Come, talang po siya ng substance. Isuka, iluwa. Gawas ka na. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Come on, every last one. In the name of Jesus. Nakadungog ka na ko. Ikaw akong gimanduan, demon. Spirit of depression, anxiety, rebellious. Spirit of suicide, spirit of death. Spirit of Leviathan, spirit of snake. Gawas. In Jesus' mighty name. Gawas. Thank you. Be free, be delivered in the name of Jesus. Come on, every last one, wala mabilib. Come on, gawas. You can go. Gawas. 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 Tanan, gimanduan ka na ko. By the power and authority of Jesus. Live! Ang uban ng gawas, katapusan na lang yun. Legion! Gawas! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige lang, gamay na lang eh. Come on, spirit of legion. Spirit of death. Magawas ka. Spirit of death. Spirit of suicide. Spirit of rebellion. Spirit of molestation. Gawas. Thank you, Lord. Come on. Come out. In Jesus' mighty name. Gawas. Gawas. I said. Gawas.
Gawas! Banduan ka na ko sa pangalan ni Jesus. Gawas! Come on. Gawas siya. Gawas yung baba. Fire! Thank you, Lord. Spirit of death. Mutuo ka na ko. Gawas. Thank you, Lord. Alayo sa mong kamot pa sa mong diyan. Gawas. In Jesus' mighty name. Unclean spirit, familiar spirit, evil spirit, spirit of suicide, spirit of depression, anxiety, come out. Thank you, Lord. Last one, go. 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 Gawas. You are subject unto me. Ako ang gigapos sa balang espiritu. Come on, gawas. Gawas. Di na ka magdugay. Di na ka mabalik. Come on, gawas to. Gawas. Thank you, Lord. Yung pildido ka sa milik na dugo ni Jesus. Pildido ka sa balang dugo ni Jesus. Gawas. Kalayo in the name of Jesus. Come on, tanag. Last one. Pagdali. Pagdali. Thank you, Lord. Come on, vomit everything. Thank you, Lord. Depression, anxiety. Be free, be delivered in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be free, be delivered in the name of Jesus. Ako kang gitabunan karon sa milik nga dugo ni Jesus. Ang tanang migawas dili na mo balik. In Jesus' name. Lagyan na mo, Bing. Isa kaya di na ha. Ato na tao. Siya na balik. Ay dahil. Siya na. Dali sa kuto. Praise the Lord. Amag Ginoo. Praise the Lord. Sige na. Lord. Salamat kayo, Lord. Thank you, Lord. Ayaw ka. Salamat kayo, Lord. Ayaw ka ko. Mag-istorya ako ni Mugma. Magpahuway na Lord. ako. Ha? Ha? Magpag-ilis at siya. Pag-ilis at siya. Salamat, Ginoo. Pag-ilis at siya. Bless that. Dalay kong kagiluso ay katapusan. Daw ang Diyos sa kinabuhi. Bless. Salamat.